mesin ATM di Amerika bisa dipakai buat narik duit Bank Indonesia kan? Kita coba aja. Kartu pertama kita pakai BCA. Kita colokin. Terus ada pilihan 20-40 pecahan $20. Kita tarik $20 aja. Kalau tarik di sini kena $4, itu artinya sekitar 60.000. Kartu disuruh keluarin. Terus ya, bisa. Coba jago. Jago juga bisa. Mantap. Jadi, kalau mau tarik di luar negeri, asal ATM-nya ada Visa atau Mastercard, nggak usah takut. Ini ATM random di hotel ya. Kalau ATM lain, mungkin ada bedanya.